Отау ТВ – бұл жоғары сапалы көрсетілім мен көптеген телеарналары бар жер серіктік телевидениесі. Отау ТВ – қосу оп оңай. Отау ТВ – бұл үлкен аумақты қамту және Қазақстанның барлық өңірлерінде қол жетімділік. Отау ТВ – бұл ыңғайлы сервис және 66-дан астам телерадио арналарды тегін көру. Отау ТВ – бұл әрбір үйге қол жетімді телевидение.